Паян ирхине Михаил Игнатьев Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗпе Константин Яковлевпа тӗл пулчӗ. Ӑна культура министрӗн пуканне йышӑнма сӗнчӗ. Константин Яковлев ӗҫ биографине вӗрентекенрен пуҫланӑ. 2002 ҫултанпа Тутарстанри чӑвашсен культура автономине ертсе пырать вӑл, философи наукисен докторӗ. Михаил Игнатьев Константин Яковлева туризм тытӑмне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Халӗ республикӑра икӗ пысӑк проект пурнӑҫланать, Амазония тата Ясна. Унсӑр пуҫне агротуризма аталантармалла. Нацисен хушшинчи хутшӑну та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Лару-тӑру лӑпкӑ, анчах республикӑра мӗнпур халӑха пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Константин Яковлев Тутарстан Президенчӗ ҫумӗнчи нацисен ыйтӑвӗпе ӗҫлекен канаш членӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтусем уншӑн ҫӗнӗлӗх мар. Культура министрӗ пулнӑ май ытти регионта пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерессишӗн те ӗҫлессине каларӗ вӑл.